namhlanje awahambelani kwangena uSathane. Emphulaphuli sigade ngoba unayo ifestile isithixo sayo sikuSathane angena ngayo kuwe lumka abantwana babekumakhaya afumileyo mphulaphuli namhlanje basecaleni kwendlela ezirobhotsini bafinyele emlonyeni amakhaya angenwa nguSathane. Ukwenza ube bold uSathane ukwenza uqiniseke ukwenza ube semandleni icebo lakho ibe ngathi lelikana phakade ukwenza ubone kude ukule ndawo kuyo kanti ungenile. Abantu abangenwa nguSathane ayingomagwala language ethi andenziwa njalo mna language ethi sakumbonisa ulumke abantu ababold kakhulu ongenziwa njalo kakhulu namhlanje basesitolongweni ondakubonisa ndisakumbonisa mna basesitolongweni namhlanje banezidumbu namhlanje ngoba xa ungenwe nguSathane uba semandleni